Salom, horas marita apalaluna. Hupangidohan mi matu sudah hita. Asaling gamma tapake masker tai selama perminggonon malate ma. Jojo marsoba tudi bata. Selamat hari Minggu kantate ma dihamu. Selamat hari Minggu kantate matutun nang dihamu na posoni Tuhan. Nunga tasal puhon bulan April. Nunga tolasita nunga yang tu bulan Mei. Nunga lanakas tabolus. Gudang akan natadopi. Trop namasa di nahuliak kita. Daksai sude akan namasai palasorwata. Tupa adong doi kena tersakon jala takolsokon alai marwasur di bata palasorwata. Ido tutu hupuji matuhani jala mandok maulia teau tuamai sai pujioku do debata di bagasan habadionai. Omma minggu perjolo di bulan Meon jala nunga saat kita tu minggu kantate namar lapatan. Ede ho kamuma ede di Jahoba ede ne baru atong sian nasa roha do ta porsiaun tapasanga matuhani tadok mamalate tu ibana songon topi ni minggu tasadarion sude nasa namar hosa ikon mamuji Jahoba
alani ta deho ma ede puji-pujian laho pasangapon amatta perdengar basai ai jadi-jadian neru sudina masa. Mari di mahita sibuket di nomor 10 ayat sada rodi tolu.
Mar hite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbuadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Ede on hamuma di Jehovah ede na baru, ay nunga di babah ni bana akatada halongangan, nunga di papoto Jehovah haton na, nunga di papatari bana hati goran na diadopan ni akas pilebegu, nunga ditupagi tahan siamuna na badiai ibana. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata para seruan na sumurung didok hatam do ikom manaun hami jalan mate rap do Tuhan Yesus Kristus asarap hami do tibana di hasangapon saparwai mahami asau duk kami di lo menruham jalahot kami di haporseon nature asa toktong makirim di kakeon do di hasangapon sugut sileon mit wakka na porsia di ho. Amin. Mari kita sian 562 ayat sadaro di 2. Patik ni dibata dihita ni minggu kantate sedarion ima patik paduahon doh lapatanna dan di ganommu jaladang jadi sumanunmu manangahan yang dibuano gijang doh na dibuano tongaun rodi bagasan aik na ditorun di tano yang gotung gabe si sobaun manak siuluan giro lapatan ni odo iko dihabere rohatta di bata jala ikon holong rohatta di bana asadang jadi bana marsobat sobaun manang tu ganaganan mangido haluan siani jaladang jadi uluan begu manang ulpuan ni ada tuon jaladang jadi pos roha diugasan homitan ima sahakna atong rak mangidugu ko mahita sia Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata saya pargugui mahami mangulau nambar tepatik mi. Amin. Mari deh kita siap bukit di saras pitu pelopat asada dohotul.
Tato poti madusat tanda godang itu ada pani debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata parguna suatu dosan para serohana sumurung. Aman di Tuhan Yesus Kristus pengulu hami. Hami halak perdosa nadang ulun. Rotu juro habang sami habadi ummi. Manopoti jala mangguku dosa nami. Masa jujut warsai hami ho. Marhiti-hiti pikiran. Dot hata dot bakbanan nami naroai. Dakwa holong hami ho sian nasrohan nami. Dot nasa hati-hati nami. Do nasa to dinami, do nasa gugu nami. Nang dungan nami, dang duso diri nami kubat kami. Di bahini, tamado rin masamu, jalaw hami, di hamatian saliling nililing nai. Alay, nama purus mahami nuwang tua siniruham na gudangi, mangido siyan nasa rohanami. Hasisan dosa nami seluruhnya. Serupi mahami paubahan rohanami ali Tuhan Yesus Kristus. Anak kakolongan ni rohami. Si pangulu hami. Dohot ala ni guarmu nabadiai. Ali Tuhan saya si marham di hami nadangolon. Amin. Tabigay mahata taringot wasani dosa. Songonodo pakaholongin di bata di pertibion. Pola dua anak nada seseria di lehon. Asa orang magu ganup na porsia di mana. Asa hanguluan saliling nililing na di mana. Hasangapum ma di bata na di gijang. Amin. Mari di tes bukit di oparas tudup lalu ayat sada. Hatan di bata naga beturpuk di minggu sadarion tersurat di pangukapos 15 mamuka sian ayat sada sahat rodi opat tajahama marsikat surin dungi huidama di bano gijang tadana asing nabalga jada halongangan adung pitu suru-suruan nam peop pitu hapersuhon na perpudi. Adi bagasanido merujung rimas ni debata. Jadi uida malaut sada songon sorminan na marsaor api na jongjong do di topi laut sorminani akan naumonang marlohon binatangi nang taringo tu gombarana dohot bilangan ni goarna ditiop do aka hasapi di debata. Jadi di daun nasida ma edeni semusa naposo ni debata
Dohot dia ni biru-birui. Akanin nama. Nabalga jala halongangat do akka ulammu ali Tuhan debata. Sigongkom salhutna. Natigor jala nasitung do akka dalammu ali rajani akka bangso. Tuise manaso makabiariho ale Tuhan dohot pasangapon goarmu. Ai sasada hodo nabadia. Ai naro masalulut bangso marsomba tujolom. Ai nungagabe patar apak panguhumunan tigori. Ima sahakna mertua doa kana tumangin hatani di bata jala naupapsa. Amin. Korna poso virtual. Marede hita sebut kode 724 sada dohot 2. Go
rap dong atas saporsiaun disadok pertidion tah tidak kumah porsiatoi rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama parguna suatu dosan nat mo pelangi dohotano. Au porsia Yesus Kristus anak anak ni debata Jehovah nasasadai imana tubun si Maria nagabe-gabean siaton di perbadia andorang sohabubuhan. Ido tu hatta natumaun na bernit di panghuman ni selatus nama terpajal luibana di hau pinor silang na tua-tuan watoru dung ditanong na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul siamun debata Jehovah, amanai parguna suatu dosani di sima mana pema mulak sugo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate. au porsia Tondi porbadia, jala adong sadaria na badia, huria hatopani halak Kristen akan na badia, dohot dia sesaani dosa, dohot dia tai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, dohot dia maluan na sora sudah. Amin. Tikting Minggu 2 Mei 2020 sada na parjuluk. Di papotoho tu sudah ruas ni huria seliling masa pandemi COVID-19 tikting dak pola di jaho sudah na paduahon. Amplop persembahan awal bulan. Di papotoho tu sudah ruas anon duk sidung jamita tepapungu do amplop persembahan awal bulan tujolo di langgatan lasu disima tong tapasahat pilihan seda A, seda B, doh 2. Nomor 3, sumbangan solidaritas ilu manetek. Di pabotohon tu sudah ruas ni huria di hari Minggu sadarion tanggal 2 Mei 2021 di Patu Pahuriatta do papungu sumbangan ilu manetik tu keluarga Badul de Bataraja sektor Tolu. Tapasa mayan non duk sidung jamita di jolo ni pitu gerejon. Tapasa mai di bagasan roha na tulus. Mangapuli. Sedarion Minggu tanggal 2 2021 pukul 12.30 WIB di Patu Pahuriatta do pengapulion tu keluarga almarhum Darwin Lubat Tobing sektoronom na niluhon ni pendeta Elhem Simanjuntak mardomu ala situasi pandemik COVID-19 alani holan sektor nama dohoti siya. Ima perhalo sektor koordinator sektor sahalak sian tim sosial dohot sahalak tim sending. Tikting naing merbagas tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu padongan sarapeoma Andreas Perdana Sihaloko anak niamata Hotbin Sihaloko tubuh ninata Medi Nurhayati Boru Simarmata ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap Sian Huta Jalan Perintis nomor 10 pitu RT 4 RW 05 Kelurahan Ceger Kecamatan Cipayung Jakarta Timur masuk sektor Seda dohot Orwana Indri Purnama Sari Boru Siaturi Boru Niamata Hulman Siaturi tubuh ninata Ilastri Boru Sinabela ruas ni GPIB Agape Cibubur Sian Huta Jalan Raya Kelapa Dua Wetan RT 03 RW 08 Kelurahan Ceger Kecamatan Ciratas Jakarta Timur ima di hari Sabtu tanggal 2 Mei 2021 pukul 8.30
di gereja GBB Agape Cibubur. Tikting nang marbogas, tikting perjolo dohot paruahon, nunga majalo pasu-pasu pardongan sarepeon, ima John Hanres Munte SE, anak niamata buha saut Munte, tubuh ninata Roslita Bor Simamora, ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, Sian Huta Jalan Bambu Hitam, Gang Damai nomor 27, Cipayung Jakarta Timur, masuk sektor opat, Dohot Urwana, Sinta Nopalina Boru Siagian SE, Boru Niamata Relius Siagian Nahinan, tubuh ninata Don Niria Boru Lubaraja, ruas ni HKBP Batu Haji Batam, Sian Huta Tiban Lama Gang Anggur nomor 26, Sekupang Kota Batam, yaitu pada hari Sabtu tanggal 2 Mei 2021 di Gereja HKBP Batu Haji, Resort Batu Haji Lama. Ima di hari Sabtu tanggal 2 Mei 2021 di Gereja HKBP Batu Haji, Resort Batu Haji Lama, Batam. Tikting naing merbagas, tik-tik perjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeoma, Roy Jalo mertua Sitopul, anak niamat takalam halomuan Sitopul, tubuh nineta Rosti Rosalina Boru Haranja, ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, Sian Huta Jalan Haji Baping, RT 10 Sada, RW Sia, Ciratas Jakarta Timur, masuk tu sektor Walu, Dohot Orwana, Mei Sian Romauli Boru Marpaung, Boru Niamata Gopar Marpaung, tubuh ninata Theodor MI Boru Sinaga, ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, Sian Huta Jalan Haji Baping, RT 10 Sada, RW Sia, Ciratas Jakarta Timur, masuk sektor Walu. Ima di hari Sabtu tanggal 2 Mei 2021 pukul 30 WIB di Gereja HKBP Cipayung Cilangkap. Permingguan sekolah minggu gabungan Dohot Keluarga. Di hari Minggu sedarion tanggal 2 Mei 2021 pukul 10 WIB di Patu Pahuriat tadu permingguan sekolah minggu Rap Dohot Keluarga secara live streaming marhite YouTube HKBP Cipayung Cilangkap alani i hupangido hami matusude akan natoras na adong anak kona sekolah minggu asara marminggu mas secara live streaming sian bagas nabe link nunga disagiu be marhite-hite WhatsApp grup sektor B lau supangido hami ma asa tapatuba ma papungu pelian jala tapasaha mai marhite perhaladu sektor tabe manang ditariho tu gereja songoni matik ting namasa di bagasan minggon. Mari demeta sebuk ke dari 500 pulsia ayat sada rodi 2 uhud papungu pelia tujolo sada A sada B dohot 2. Oh sorry, oh virtual ama. Jehovah do partano bato aku, Jehovah do partano bato aku, ibana bangun diaki, ibana do haposaki, tung soma biara audisi, Jehovah do partano bato aku. Jehovah do partano bato aku, pagago isumurudo
kota ludo monang doa sai monanga atua oku doho Tuhan aporu saku doho Tuhan atua oku doho Tuhan bangun diaku Marede ite sebuke de 520 sia, sera rudi 2, uhut pa pengumpulian sera A, sera B. Marede mahita sebuke de 520 sia. Sa
Dameni debata na sumurung sian saluhut ruha, ima mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Molo dijahasi tuat tapi nakin maride sabil merpilian, audo nasala. Ala husuratun disi. Mohon maaf pada teludu tu hita sude. Hatani dibata nagabe ujahan ni jamita di minggutta sadarion na marguar minggu kantate di enet masian pesalmen biddu 150. Pesalmen biddu 150. Ala hippeldo sabiddu dak bola hudo ayat naibe. Lembaga Alkitab Indonesia mabahen judul soso memuji debata. Songonon ma hatana. Haleluya. Puji hamuma debata di bagasan habadion nai. Puji hamuma ibana dihajak kajang ne hagogo onnai. Puji hamuma ibana ala hagogo onna akan nasumurungi. Puji hamuma ibana hobbar tu hinagudang ni hati bulonna. Puji hamuma ibana mardungan suara ni sarune. Puji hamuma ibana mardungan arbab dohot sordam. Puji hamuma ibana mardungan tali sayak dohot panortoron na merliat. Puji hamuma ibana mardongan hasapi dohot tulila. Puji hamuma ibana mardongan ogung panggora. Puji hamuma ibana mardongan ogung panunggahi. Sude namarhosa ikon memuji Jehovah. Haleluya. Ima sahatna didok Yesus tuhita saluhutna na mertua ima naolo manangikon hatani debata jala mangulakon di bagasan ngulu sigano pare. Haleluya. Asal pajupang dohot pedita kote-kote. Haleluya. Molo pajupang dohot akar ruas tong kote-kote. Haleluya, amang. Ale molo iba do maddo turuas ni HKBP. Haleluya. Bah ngasongon pedita di kote-kote amang iner tong. Jehirana somilita. Haleluya. Haleluya. Sudedo hita mapoto. Puji Tuhan. Hido. Puji Tuhan, puji Tuhan. Somalna molo dido puji Tuhan. Berarti ada sesuatu yang menyenangkan. Molo dido puji Tuhan berarti ada nauli naringgan. Ulang tahun rayanakon. Seorang ra pahoppo daputan karejo rayanakon. Lulus tu perguruan tinggi ma rayanakon. Dohot akalan asing. Puji Tuhan. Haleluya.
Hamu dongan parpesalmen menugikan bangsa Israel, ayo sering-seringlah memuji Tuhan. Adong do padohan bahwa obat yang paling mujarab kalau kita sering bersuka cita, suka, tertawa, dan lain sebagainya. Amu dongan nakin takas dok, wasa pola ikon haleluya, wasa pola ikon puji Tuhan. Allah di bagasan habadiaun ibana. Buasa pola ikon pujion Tuhan, Allah ibadah do namar haguguun. Allah ibadah do nasumurung. Allah ibadah do nama cetipo. Allah ni pakai ma sarune. Pakai ma sordam. Arbab, hukum, dohot akka lana asing. Ala perpesalmen cinta dia dengan musik. Sudedo hitam mapoto kan Raja David sambil marmahan ibana igitjang ni horbo manang digitjang ni napinarmahan nai mersuling. Wingok do tikidak dana kiba mololawi ba tujabuni todong di bakaran batu daerah Babban lewat tebingan go horbo disi romai batik kipakadsi tusi ala adong todong nakko do tu horboi akadak danahi huhut mersulim. Aupe ya do nakko tu horboi. Tabo matutu. Apa manang nabuhama tersonggok mahurwa horbon Peter merlojong las disima partinggang ni siludu. Persalmen dia dekat dengan Tuhan karena dia selalu memainkan alat musik. Persalmen makilalakon molo pinuji HP Tuhan ini beban itu berkurang. Molo pinuji HP Tuhan ini akka parsoryoni tunglas bu HP mok ni parsoryoni mok parsoryoni sian mok ni dagingna. Alai molo ta puji Tuhan ini gebe marni yang do parsoryoni las gebe habis. Alanima amu dongan dang alang rohani parpersal memadok haleluya. Atong sadihari dodohonon paditanami haleluya. Sadihari dodohonon puji Tuhan. Molo manghuton pengalaman ni parpesalmen, jangan tunggu kau sukses. Jangan tunggu kau merasakan sukacita besar. Jangan tunggu kau bisa tertawa terbahak-bahak. Unang jolo boy homekelekel asa puji Tuhan ni sadok sadi hari pe puji Tuhan. Di dia pe puji Tuhan. Hidup HP ubenadu apostol Paulus marlas niro hamahamu desa Luhut. Bersukacitalah dalam segala hal. Molo holan ditiki ulang tahun do tado puji Tuhan. Naso porsia tu Yesus pe yes mau dia. Molo ditiki lulus gelek ta masuk tu PTN puji Tuhan pasahat hamalwateon. Tu huria 1 juta. Tu padita 500, tu si tua 500. Ro ina terak bola corek me padita dok situai hulak kuria ma. Ipeta ho ina matai 2 juta. Tu huria.
Molo holan ditiki songoni do, perpesal memang do percuma. Nah budari PA ni napa sobulung sampai jam 22.15 PA terpanjang Salelengon sampai jam 22.15 PA. Topiknya bersuka cita dalam penderitaan. Tiki di Riau au padita kompak do hampir di sudi padita gereja hape tahu. Karismatik, HKBP, GKPI, Katolik. Adong do pertemuan nami setiap sehari sebulan. Tepu marujung ngulu mak. Salah satu dengan nami inat tanah. Inat tani padita di GPDI. Poso dope. 30 ada dope rak umurna. Ala dongat do totu marsak tersonggot lungun roha. Aduh. Teman kita lagi berduka. Masih buah-buah memahami. Roma. Haleluya bapak-bapak temanku. Haleluya. Ina aku gabe tok ulu. Ngani parade diri mardongan lungun. Hapelas amat tanah mabaluido. Haleluya bapak pendeta. Puji Tuhan. Haleluya. Haleluya. Molo sangara. Pandita ludu mabalu misalnya rohamu haleluya amang haleluya haleluya oh ngaso nang BHP pandita mabalu patuk mah HP momar matana salilingon mamereng akka inay kadido HP memang ikon ido memang pada saat kau susah pun kau harus bisa bersuka cita. Ketika kau bisa bersuka cita saat menderita, maka penderitaanmu itu tidak akan berkepanjangan. Si patah kan kita do nama ben mergajang-gajang arsakta. Mate amat tanah. Dang romer minggu. Aku masih susah mang. Dang do pebu terhalupa hokau. Kenapa tak bisa kau lupakan inang? Molodang dihalupa hoko. Ho do maben ho susah. Kan itu. Ala ibu do sabalikna. Ala gomos partod di na taon mabalu pitor mulep. Bereng may natan ni natwari do pe. Mabalu ngatur mulep song leader mo siya. Jadi dihita do sude. Kado do dihita do sude. Hamu dongan mestinya bangga. Mulai hati ma ida, mulai hati maka hurip pudo gabi marsak yakko. HP tetap semangat. Hebat kakakku si teruat do. Kan dikoni do. Anggot tang hata nami las dor hore udah mabalu tertampil. Bereng mani paniuk mik nai inamu saya dotong kan. Susah kamu dongan. Kan itu. Alani mulai sonari jangan. Ayo. Kita harus menikmati hidup ini. Kala mana susah. Dan juga kala mana kita senang. Alani par persalmen. Dak ya mulu marsa ibana. Ya aduh ibana manol soli. Aduh Tuhan. Kenapa begini. Tapi terdinetralisir. Tuhan itu baik. Tuhan itu pengasih. Apalagi hitan waing. Ngadong hatani Tuhan Yesus di Bibelta. Roma hamu akan aluja jalan nasorat. Hupasonang pehamu. Ibu, kulihat ibu bersedih memikirkan uang sekolah anakmu. Mari datang ibu. Aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Dang roy natai. Ibu kado tiga-tigana i pasar Senen. Anggia laku nian hari Minggu kok colma. Ipa pitung Tuhani mata dia kena lewat
sian juluni kios nai. Rame do. Alai hirasoi bereng nalewati kios nai. Tuhan bisa membuat seperti itu. Hamu dongan. Ngadi do Yesus. Roh mahamu tuau. Dakku pa sobu di bagasan perserian. Alan ima hamu dongan. Parpesalmen ini merhite minggu kantate. Meriddi kita harus bersuka cita. Hamu dongan. Naikkanlah pujian itu kepada Tuhan dengan segenap hati. Boido halak memuji Tuhan tidak dengan segenap hati. Dipuji Tuhan, alai dirina do naneng dipabelga. Bisa saja. Dangga bede bata naneng si pujionna. Adong do si tua namoding dang dipakai jubah nak. Udah jubahnya kenapa dilipat? Dipakai lah. HP di ruang maya dope. Dope akka pamatangi rupani. Kenapa dilipat? Dipakailah unang pola pesan opung ndak usah dipakai. Pesan opung jas inilah dipakai. Bah memang jasnya 15 juta tong dah sasetel. Enggo jubahi paling 1 juta teh amang si hite teh. Nani jahit namang si tubing kan itu. Boy dah mudongan, boy terjadi songoni. Ya. Amudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Boy do halak song leader. Giliran murah minggu depan. Aduh aku lagi sibuk. Duk pe baju baru. Olo song leader. Nah. Jadi asal baju baru song leader di mana olo. Bayak koma. Hama tujuan nih. Kan. Merase donian gerejai. Alat terlibat baik buti. Asa songunda bergerak-gerak golang nih. Nah, amu dongan. Aledang di gereja tidak. Anggo di gereja tak songoni kan itu. Cak mau do halohon. Kan itu kan. Bisa amu dongan memuji di bata di bana. Alai dirina do. Naneng di pabalga-balga. Beta mah. Marminggu hita lupa pa. Perjulu majoho. Perjulu majoho pa. Itu aku mah perjolo ina matai burcu tulus dotong amat tahun dangi boto merpolitik. Ale bakyam manon kudulak ku isapik murah ina natai. Iba matong tiki sokofi kan bodo tong Roma ina tai. Pasma ibu tuh pangaturna memang luar biasa di naton pasma holan musik. Ide pertama kan ada ayat, ada 2. Pas holan musiki, isi mah par masuk inaton. Marjereng-jereng matong koruk-korung nih. Golang-golang nih marjereng-jereng matong dok marhiluk kilong nang kebayanai. Baru. Bu amat tong pas musik kan hining. Totu bereng jol membuktikan amat tepe ngatok beuluna be. Oh, odo HP maksud nak. Amu dongan. Bisa saja terjadi seperti itu. Percuma kita memuji Tuhan. Alalipa perpesal memadok. Nggak usah kau tunggu baju baru. Nggak usah kau tunggu kemeja baru. Tunglas ipe terus pahiambi. Tunglas nong sepi pepakemi ala lemmer moko. Puji ma Tuhani. Molo gebe longgar pe baju mi. Ala gebe turun tibbangammu. Tak pola. Kan dong. Onggo habi ama. Tingkat pirinami utip bodo longgar pe maid do sopit pe maid do alang goina aku ngalonggar aku sopit kan itu kan sonai puji aja Tuhanmu kan itu kan alai tong do mulo pede pe akai daun gebe dongan na do tong manusai ida pakai mi sopitnya ku bereng
hacik mataku inat tong. Gebe dongan na dotong manusai. Molo habi ama nang pedi bereng sopit mantap bah pakai milai. Pasien inna do. Ipuji do. Dangga be di pada habukan itu kan. Alani mah hamu dongan gitulah. Ya hidup kita ini. Pujilah Tuhan. Walau kalau sudah seperti itu, pasti kita akan merasakan sukacita. Jemolo dipadok dok penakin aka alat-alat instrumen hon. Karena para pesalmen dia punya kekayaan hanya alat instrumen. Puji ayo atong dang adong alat instrumen ta ama. Ta puji mak. Adong dotong tong do dang ruas ni HKBP Cipayung. Ya, ruas ni nasing do hubereng ina mabaga ni piano nai ijabu marsarung. Mulai dok marmadar kadang cocok marsarung dotong. Piano naon. Alas sohya binege sadi hari makuling piano nai. Adong dosong ni. Kan itu holan menambah aksesoris. Alani perpasal memang ayo pakai itu. Manfaatkan itu memuji Tuhan. Gue kagak punya alat instrumen. Mula dok kepengmu pakai memuji Tuhan. Kan itu pakai. Mula adong jabatanmu pakai. Nabaruan adong do marga parapat. Orang pertama ni Pertamina di Dumai. Ipakai bana jabatan nai pamasukkan halak batak sa gudang-gudang nak. Alebu dotong kebalikan na. Jabatan ni bana punya kesempatan memasukkan lu jauh sekolah sonanan yang pamasukkan jol mauin na do. Nah, bodoh tong songoni kebalikan na amu dongan. Aladi apa yang ada padamu jika itu bisa kau manfaatkan untuk memuji Tuhan melalui pertolonganmu kepada orang lain, lakukan itu. Molo ngasongoni tabuma andon pasahatot tama amplop persembahan awal bulan. Ipe bagian san pamujiot deh. Unang surat tok kamu perpuluhan biatong ngatar surat desi amplop persembahan awal bulan. Unang bebek kamu perpuluhan jangan. Mula neng benommu perpuluhan sita muse amplop na asing. Kan itu. Harus seperti itu hamudongan. Asa pamujioni hibul. Kita ikuti tabu soto ngadok kita naruh tujuan non dang pasahaton amplop. Mula diberi kamu pendon udang maniup amplop, alang nung ngau pen amplop puna sugutan. Kan itu. Ayo lah batakon kan holan nabi nereng na do, bereng main siluduan holan jamita do na marapi-api. So mar amplop. Apa sih bo totong na sugutan ngau pen amplop bukan? Itu. Tersongoni mamu dong. Ayo jadi kita langsung puji Tuhan. Anon adong ilu manetek. So binoto sa di hari ngasongon pandemi Covid. Lalak so sidung pandemion ilu manete tapi sa lalak so sidung minggu depan adong dope ilu manete tak tu keluarga Luhut si Hombing sektor onom adong dope saya mah teh terus hitam mar ilu manete aletung adong pe buah baedon esa guru di Tuhan do nguli kan itu kan jadi mulo didok dison nasa namar kosa mamuji Tuhan. Atong ise naso pasahaton ilu manete naso marho samay. Kan itu. Yang tidak bernafas lah itu. Molo jong-jong peanan petugas sosial ilu manete. Adong mamulus dang adong didek ko nang gua iterdok madiroham sada naso marho sa ngalewat. Kan itu kan. Molo adong musik dua. Tong mak tiga naso marho say. Kan itu kan. Ala kebetulan topi taido. Dang nai karang-karang pendita ludu kan itu. Ala ido topi tak nasa namar sosa ayo puji Tuhan. Ala ni lewat taman non dek koma tada namar hosa hamu kan itu kan. Semangat tamu dengan karena itu amata badul di Raja sektor Tului nanang tabahin ilu manete tu keluargana dia adalah orang yang peduli dengan sesama. Ido Nabi Neke. Dia suka menolong orang yang susah. Dia suka mencari beasiswa kepada orang yang susah. Dia juga turut ambil bagian dalam perkembangan gereja ini dulu.
dang adong geleng na. Ale adong do na tinggal. Di inganan na di sektor tulu bere nama manang buru ni abang na manang na dia mulu burju hita mangaleon ileman tai toho tu dohodon ni keluarga ni mah hebat do memang HKBP Cipayung Cilangkap dang merisuak kape nadinggan nabinan ni udakku nabinan ni tulakku manang na dia pai hamudongan harus seperti itu kita nikmati ya na 2000 iya na 10, iya na 100. Amudongan merlopit gadda do nataba ini. Kan harus seperti itu. Molo hita haduan namate. Adong ilu manete musi tu keluarga ta. Sotong gudang musi na somarhosa marlewatan. Allah tahu uji sok ni. Seperti itulah hidup ini oleh karenanya ayo saudaraku kita puji Tuhan ini. Pandemi COVID-19 pangidwat ta somanian hapitab bado varian baru. Di India hampir 400.000 setiap hari positif. Ido naniha biaran ni pamarentah ta unang mudik. Molo di dokter do ngataan ulang mudik. Hapelas kita musema mudik. Dang binoto be. Ya, dang binoto be. Ada seperti itu. Kepada teman kita yang mau hari raya dilarang mudik, malah kita orang Kristen yang pergi mudik. Ai murah tiket amang pas di bonani hari raya tiket baru murah do tiket di situ si langit. Itu kan enggak usah. Mau ledok jangan mudik. Karena itu juga bagian dari pemujian. Mulai hati Tuhan dilehoko parbino Tuhan Tuhami ternyata HP India hulan moru nama saya Peter super duli behalahi Peter merpungu-pungu halahi nasomar masker nuang gebeho nama nasida kita besok ini do ate na sedang berondok don wahing virusi mamacing-macing hita asa haruar hita sian haddak tabi tanda kutip hipaima Igu dama, lansia. Ngasongon na ilirik kamu dah namo japi di jabu. Ayo keluar kalian. Unang pola dok tupad di teluddu. Anon mo dok tupad di teluddu. Dang leonon na jini. Ayo keluar mahamu. Yano kan? Dipancing-pancing do. Kamu dongan. Semua dipancing-pancing. Dunia ini selalu menggoda kita, hamu dongan. Ya, alan molo merpungu-pungu hamu. Molo dang bui be aturan. Guar muna mabuak kamu pribadi. Sotong di pausung ngusuk kamu. Guar ni HKBP Cipayung Cilangkapon. Merpungu-pungu hamu. Nasoh boto hami. Itu juga bukan bahagian dari yang dikehendaki Tuhan hamu dongan. Ayo kita semangat. Puji Tuhan. Siat jabu be puji Tuhan. Dan segala macam. Kita lakukan itu semua. Dengan penuh kesenangan hati. Lah kalau sudah seperti itu. Pasti kita akan merasakan sukacita yang luar biasa. Nakin takas do di editai di dok perdusa. Ho di dok roham nasotama bedohot. Perdosa ho di dok roham nasotama bedohot. Kan itu dohot tu dia. Dohot tu surga. Mula buku nyanyiannya lebih jelas. Kau orang berdosa. Tak patut kau ke surga. Walaupun kau berdosa, tapi kau tetap ke surga. Imam Molo di bahasa Indonesia di dok. Ala di hata-hata di dok. Ya seperti itu. Dak pola ala ni dosam. Uben na sudat hobongot. Ay nunga say dosabi. Digarar Tuhan Yesus si. Naung say dodo sami mardosa do tong siludu mardosa do sude alai Tuhan selalu mengampuni kan itu buasa pola Peter hudok nakin di joloni jamita dang salani situa papahan salani siludu do ala tersurat di sihubahin pilihan sada asa debi alana modo dak kudok nan sok ni sotung gabi mardo saya hamu mardo pak pahan hola ni do tuju aku bayan sadok tung iperhadi kan itu kan asa udang terus mardo sahamu
Itu benar huduk naken. Karena orang Batak kan begitu. Ya, mamereng nabi nereng naro. Ya, dang ditelaah jod tutupudi. Kan itu kan daung. Alani ayo semangat. Kita puji terus Tuhan. Sepanjang hidup kita lakukan yang terbaik. Apa saja lakukan. Sotung sip organ na dijabumi. Sotung sip piano na dijabumi. Sotung holan digatukon gitar na dijabumi. Pekuling. Adong do sipata dijabu. Dang adong gitar. Dang adong piano. Dang adong organ. Ale piring do makuling. Sedok makuling. Balanga makuling. Ala idang guruhon nama tay. Merbadai do inatay. Makuling tungtang inatong. Makuling matong. Aledang nama muji Tuhan. Bisa seperti itu hamudongan. Ya. Bahsongon na peyo pancimi eda unak pola sukup be mo lepas bertadak ko tu jabuni dongamu. Peyo hudon na manang pancinok pola sukup be. Mangarukar sida ngolod de ngeter bae kesimpulan. Oh berarti ya matok karhalahon idang guruhon panci. Kan itu kan alana dang mungkin buah perpiok di panci kan itu terbuah ora mohop ni api bui papioton kan alai mah hamudongan ya ayo kita menjadi orang yang selalu menyenangkan hati orang lain saja lah kalau sudah seperti itu enak dan luar biasa amin. Mulia tema Tuhan di pasat rohanami didinggen di basam las rohanami hinor kon ni asim. Boy hami Tuhan marhasonangan. Nang pe Tuhan go akka parmaraan. Na huadupi hami. Diajari ho hami Tuhan marhite-hite parnindang yon ni perpesalmen. Asa unang sudat hami mamuji ho. Holan alan ni situasi. Na soboy pasonakon rohanami. Saddo sadi hari pe. Di bagasan situasi na songod dia pe. Tung takas ma hami terus memuji guarmi. Ay marhitido Tuhan boy lamoru jalamago ragam ni akka hasusaani ali Tuhan di bata upasat hami ma Tuhan tuho asaho matoktong madongani asaho matoktong mangaramuti asaho matoktong Tuhan natuk mangalehon akka na tahu pasonakon hami nang pe uju marsak kami alani i boy mahami Tuhan memuji guarmu hut mado haleluya puji Tuhan asa mulut jot hami Tuhan mado puji Tuhan lemor matutu akka arsak akka buban nang parsoryoni Tuhan di bata hupasat habi ma Tuhan apala ditikyon tuho tolu pasang calon penganten nanang macalo pasu-pasu pardongan saripion tutiki naneng roon Andreas perdana si haloho dohot Indri Purnamasari borusiat turi naneng majalo pasu-pasu parbagason manasida di GPIB Agape Cibubur tu minggu naneng roon songoninang Tuhan hupasat tami tuhot calon pengantin John Harris Munte dohot no palina Sinta borusia gian neng majalo pasu-pasu perbagason manasida tu minggu na neng roon di HKBP Batu Aji Resort Batu Aji lama Batam. Suak songoni ma Tuhan calon pengantin Roy Jalo Martua Sitopul. Dohot Mesian Romauli boru marpaung. Neng majalo pasu-pasu perbagason manasida tu 2 minggu na neng roon di HKBP Cipayung Cilangkap. Tuhan pasu-pasu ma tulu pasangan calon pengantin non toktong hipas na sida pasu-pasu nang akan naturasna pasu-pasu nang aka keluarga terlumubiak karena rosyad na dau asabuy na sida Tuhan rap makalason ari pamasu-masuon pardongan saripioni Tuhan di bata hupasat tamya karuas ni huriam natongon di bagasan parsahiton pihak dijabu manang di bagas na sida be pasu-pasu ma ubat na pinake pasu-pasu ma ubat na pinangan na pasu-pasu doktor paramedis asabuy nasida Tuhan dapotan hamalumon lehon halongangan hamalumon nasian kui molo di halomohokodo Tuhan hamalumoni saddo pasahat ma Tuhan hupasat hami ma Tuhan tuho secara khusus inang sinaga buru manik nunga sa minggu hurang lubi dang sadar
nasida Tuhan di rumah sakit Tuhan di bata tung takas doh pakilalahon parsoryon nasida inang par sektor 2 Tuhan sapala di lehon ho Tuhan holong ni roham sado Tuhan patau ma asa hipas inangi upasat tami ma Tuhan tuho nang pamarenta nami presiden nami patau Tuhan lahu manguluhon rakyat Indonesia on terlumubi asa tertib kami disiplin unang neang rohanami mamereng situasi pandemi Covid dakubui huberek kami ale adong do Tuhan alanga terbukti piga-piga negara di Eropa mula hulak kalahi Tuhan lockdown ala lemposi pertaba bilangan ni akana positifi terlumubi ma Tuhan di India ribuan jolma mate ganu pari hinor kon ni Covid alani Tuhan apuli masude keluarga natinadikon ni akka keluarga akka todong nasida nong mate hinor kon ni Covid Tuhan unang madais akka varian barui di negara namion alani i patau mahami Tuhan disiplin Tuhan di bata akayan nakon nami natongon Tuhan mengaradi diri untuk ujian PTN mengaradi diri nang lahu masuk tu tentara nang polisi pe homa Tuhan pa mamasu-masu nasida molo di halomo kodo Tuhan asabui nasida Tuhan lulus akayan nakon nami pe Tuhan na dijabu siantika saat tu SMA buido Tuhan bosan nasida alasai marsiajar dijabu ipe Tuhan todim na badiema Tuhan pasonak kon roha nasida asa dihaburju kon maddohoti persiajaran sian bagas nasida be upasat tami ma Tuhan akka geleng nami asa bui naik kelas nang lulus sudi akka guru ukka maroho roha do pikiran nasida asa bui bertoleransi natibo nasida Tuhan di situasi pandemi Covid asa marhiti Tuhan bui ma akada danahi naik kelas dohot lulus sude akka ulau nami di bagasan samingguan upasat tabi ma Tuhan tuho asa dinggan mardalan ni hobar tulomon ni roham pasada nang hami parhalado ni huriam HKBP Cipayung Cilangkap asa toktong di bagasan las ni roha hami lahu makubasi sudi akka ulau nami asa marhiti Tuhan lam tabba matutu akka pasu-pasu naneng lehonommu marhite akka pakosubasyon nami sonang ma akka ruas ni huriam hupasat hami ma marhite anakmu Yesus amin. Maridde mahita sian buku edde nomor 560 ayat sada sahatu ayat 4 las tapasahat ma pilihan sada A sada B doh paduahon di kotak na dihabiraku kotak na disiamukon khusus ma amplop persembahan awal bulan sabaris ma 7 sepudi diatur akka perhaladutta maridde mahita. Di
tatangyak koma piliata. Ali di bata amanamina di Banua Gijang. Hodo hararwan ni saluhut silehul-lehul na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutos. Upasahat hami ma siyan na lilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramuti asa huparhasya kami pilihanon pati bulukon harat caumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok maulihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongahon, songon na di Banua Gijang. Lekon matu hami sadarion hanguluan sigano pari, sesa madu sanami, songon panisanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon to pangujunan, balua mahami siyan pangago. Mahamudi bagasan dame, jalo ma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho, jala dipasaurkon madamena tutodim. Amin. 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 Tertib mahita keluar lasta pasahat ma sumbangan ilu manetek. Selamat hari Minggu madihita, salam sehat.